belum terlambat untuk mengucapkan selamat tahun baru kepada satu sama lain. Bolehkah sekali lagi kita ucapkan kepada satu sama lain, selamat menyambut tahun baru 2026. Amin. Dan tahun ini adalah lebih baik daripada tahun sebelumnya. Sebelumnya. Ya, betul? Kenapa? Karena semua yang akan selalunya adalah lebih baik daripada yang terlepas. Betul? Bayangkan hidupmu. Kita ingin sesuatu yang lebih baik kan terjadi. Tapi Tuhan juga telah berjanji kepada kita semua. Kehidupan kita akan menjadi lebih baik karena ada keselamatan daripada Dia. Amin. Ada amin hari ini? Amin. Macam rasa sejuk kah keadaannya? Sejuk. Cuaca sejuk, hati pun sejuk. Okey, aku mau warm up kamu semua. Amin. So, tema hari ini, Tuhan ingin kita masuk ke tahun 2026 dengan semangat yang baru. Kerana semangat inilah yang akan membawa kita kepada tahun ini, dan hampir sampai habis tahun ini kita akan merasa begitu besarnya Tuhan. Kita boleh mengatakan, Tuhan, saya mengucap syukur kepada Engkau kerana telah memberi peluang di tahun 2026 ini. Amin. Siapa di sini inginkan? Amin. Oleh itu, untuk kita hari ini, ya saya tanya Tuhan, Tuhan apa yang saya harus khotbah untuk tahun ini? Ya, dahulu saya masih ingat kita khotbah tentang Yeremia 17, mungkin akar panjang di tanah supaya kita berbuah dan sebagainya. Dan Tuhan hari ini mengatakan, beritahu jemaat kita masuki gerbang 2026 ini dengan kesyukuran. Amin. Kesyukuran. Dan oleh itu hari ini kita akan melihat ya Mazmur 100. Adakah tema? Gerbang kesyukuran. Masuk gerbang 2026 dengan hati bersyukur. Hati bersyukur. Dan Tuhan ingin mengemphasiskan kepada kita semua. Apabila kita mempunyai hati bersyukur, when we put ourselves right, when we enter into 2026, we will have victory. Amen. Dia memula bukan daripada keadaan. Mungkin kita rasa, wah ini mesti ada. Ini mesti ada. Baru kita dapat merayaikan. Tuhan katakan, yang ada sudah diberikan. Yaitu hati kita. Dan apabila kita mempunyai hati yang bersyukur, inilah akan terjadi. Kemenangan akan terjadi. Oleh itu pada mulai, kalau kita notice, Brother Adelan adalah sebut 1 Thessalonians ayat 5, lepas tu lagu yang kita nyanyikan bersyukur, ya, first song. Semua ini tidak terancang. Saya tidak beritahu mereka tema ini, betul kan? Ini terjadi Tuhan. Saya telah merancangkan, I think this only last week, saya menerima tentang ini. So saya buat sermon without telling anyone. Tidak siapa tahu. Tapi tengok, semua Tuhan telah merancang dengan baik. Oleh itu tema ini bukan daripada saya, tapi tema ini daripada Tuhan. Masukilah gerbang 2026 dengan hati bersyukur. Ya, amin. Are you ready untuk melihat dengan teliti? Kenapa kita perlu mempunyai hati bersyukur? Apa yang terjadi dan di mana Tuhan berada bila kita mempunyai hati begitu? Mari kita berdiri, kita akan bacakan Mazmur 100 ayat 1 sampai 5. Ini 100 juga. Mazmur 100 ayat 1 sampai 5. Okay, are you ready? Kita akan baca, singkat saja. 1, 2, 3. Mazmur untuk korban syukur. Bersorak-soraklah bagi Tuhan, hai seluruh bumi. Beribadlah kepada Tuhan dengan sukacita. Datanglah ke hadapannya dengan sorak-sorai. Ketahuilah
bahwa Tuhanlah Allah, Dialah yang menjadikan kita, yang punya Dialah kita, umatnya dan kawannya, domba gembalaannya. Masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur ke dalam pelatarannya dengan puji-pujian. Bersyukurlah kepadanya dan pujilah namanya, sebab Tuhan itu baik. Kasih setianya untuk selama-lamanya dan kesetiaannya tetap turun ke temurun. Amin. Haleluya. Mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan masa ini Tuhan agar Engkau menyampaikan message untuk tahun 2026. Apabila kami masuki gerbang tahun ini, pakailah kami sebagai orang yang bersyukur, mempunyai hati yang bersyukur. Inginkan ini terjadi dalam kehidupan kami. Kami ingin melihat ada kemenangan daripada kehidupan kami apabila kami mempunyai hati bersyukur. Kami serahkan semua ini dalam nama Yesus Bapa dan Roh Kudus. Kami katakan amin. Nah, kunci ke 2026 dengan hati apa kita memasuki tahun ini. Ya, kunci itu sangat penting untuk kita membuka suatu. Kalau kita mempunyai kunci, orang kata di sinilah kabel, ada nggak? Kabel, apa ya kabel itu? Kunci ya. Tapi bagi kita, kabel itu di dunia ini mungkin politician, mungkin orang yang terkenal, ada title, ada status, tapi kita mempunyai kunci daripada Tuhan. Amin. Kunci kita adalah Tuhan dan firman-Nya. Dan hari ini apabila kita menyatakan kerinduan kita menerima kunci ini, Tuhan akan bagi. Dan Tuhan telah menetapkan apabila kita masuki tahun 2026, kita harus mempunyai hati keberanian. Karena Dia memberikan kunci untuk kita. Apabila kita mempunyai kunci ini, tak akan kita risau. Amin. Thank you. Yes. Tidak akan kita risau kerana kunci ini akan meyakinkan kita, akan membenarkan kita, membukakan pintu-pintu yang telah disediakan oleh Tuhan dalam hidup kita. Amin. Kerana Tuhan selalu menyediakan sesuatu yang baik. Sesuatu yang lebih daripada apa yang lalu. Dan apabila kita mempunyai keberanian ini, memasukkan ke dalam tahun 2026. Dengan kunci ini, pastinya kebaikan Tuhan terjadi. Amin. Oleh itu, sebab itu dalam 1 Tesalonika ayat 5, seperti yang telah disebutkan oleh pagi tadi oleh Brother Adelan. Bersukacitalah senantiasa. Tuhan mengatakan, senantiasa bersukacita, tetap berdoa, mengucapkan syukurnya dalam segala hal, sebab yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Senantiasa bersukacita. Ini key dia, kuncinya. Kita harus senantiasa tetap bersukacita dalam hati kita. Kuncinya, apa terjadi? Tetap bersukacita. So, pada hari ini untuk firman Tuhan, first point yang saya ingin sampaikan adalah kenapa? Apa itu asas kesyukuran kita semua? Karena Tuhan telah menyatakan harus kita mempunyai hati bersukacita. Tapi apa asasnya? Mari kita lihat. Dalam ayat 3, ini yang dikatakan tadi kita baca dalam Mazmur 100, ayat 3. Ketahuilah bahwa Tuhanlah Allah. Amin. Dialah yang menjadikan kita. Wow. Dan dialah kita, dan punya dialah kita, umatnya dan kawanan domba gembalanya. Ada 3 perkara sini yang kita membina dalam hidup kita sebagai asas kesyukuran. 3 perkara yang disebutkan oleh Tuhan. Apakah itu 3 perkara? Ya, mari kita lihat. Kita harus mengenalkan siapa Tuhan. Ya, seperti yang disebutkan, ketahuilah bahwa Tuhan itu Allah. Now, Tuhan itu Allah itu bukan satu yang senang untuk manusia. Kerana
Saya tahu di dunia ini banyak manusia juga tidak ingin mengetahui Tuhan. Mereka mempunyai pikiran bahwa I am a self-made man. Saya adalah orang yang membina saya sendiri. I don't need God. Ada kan? Banyak yang ingin ingat mereka adalah lebih hebat daripada Tuhan. Tapi firman Tuhan menyatakan, ketahuilah bahwa Tuhan itu Allah. Lebih besar daripada manusia, lebih unggul, lebih mempunyai hikmat, lebih bijaksana dalam segala-galanya. Dan bukan itu saja, kedaulatan ini bermaksud tidak ada apa yang dapat menghalangkan Tuhan kalau Tuhan ingin suatu terjadi. Amin. Kalau janji Tuhan telah berada dalam hak kehidupan kamu, Tuhan akan tetap melakukannya. Tidak ada sesuatu yang dapat menghalangkan dia. Itulah kebenarannya. Karena dia tetap Tuhan, dia tetap Allah. Oleh itu pada hari ini, Tuhan ingin kita mengenal dia melalui kehidupan ini. Bahwa kita kenal dia. Dan kita harus memiliki keberanian menghadapi segala sesuatu di hadapan kita. Kerana kita kenal dia sebagai Tuhan. Apabila kita tidak mengenal dia sebagai Tuhan, masalahnya adalah kita akan lari daripada Tuhan. Kita akan membiarkan atau meringankan sesuatu di dalam kehidupan kita. Dan ini akan menyebabkan dosa berlaku. Saudara-saudari, Tuhan ingin kita mengetahui dialah diutamakan. Amin. Dan kedua, tentang asas ini adalah dialah yang menjadikan kita. Daripada kita dilahirkan sampai hari ini, dialah Tuhan yang menjadikan kita. Sebelum kita dilahirkan, dia telah mempunyai pengetahuan bahwa kamu akan dilahirkan. Saya sangat bersyukur pada hari ini, saya dilahirkan di abad 21, ya, 21. Abad ini kan 21 atau 22. Tapi apa yang benar ini, kalau kita dilahirkan dalam abad yang dahulu, abad mungkin ya kita tidak mempunyai peralatan moden, di mana kita harus berjalan kaki dari satu tempat ke satu tempat. Kalau pergi zaman tandas harus guna daun pisang. Siapa nih suka guna daun pisang? Betul Alex. Siapa tu? Daun pisang sekarang digunakan untuk makan ya, bukan? Saudara-saudari, kita harus bersyukur kerana banyak perkara dalam hari ini, teknologi moden ini sangat canggih. Kalau dahulu kita tidak dapat berpikir, kalau tidak ada handphone, mau hubungi satu sama lain kita risau. Gimana tak ada handphone? Betul? Kita harus bersyukur karena sangat lagi peralatan yang sangat canggih. Kalau driving pun, wah ada atas. Boleh self control. Parking pun, ada kadang-kadang ada kereta boleh buat sendiri parking. Sangat canggih. Saya sangat bersyukur kerana berada di abad ini melihat. Tapi apa yang benar, Tuhan telah merancangkan kamu berada di abad ini. Kebaikan Tuhan untuk kamu tidak ternyata. Kerana dia tahu kamu harus lahir. Kamu harus menikmati apa yang diberikan oleh dia. Oleh itu kita harus tahu kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita. Saya selalu diberitahu oleh orang tua saya, mak saya. Dia katakan dahulu sangat susah untuk mereka bila mereka tinggal di sini di Sarawak sini. Kerana tak ada perjalanan yang baik. Makan pun susah mau cari makan. Masa itu ada peperangan daripada Jepun juga. Masa yang sangat susah untuk mereka, kesulitan. Tapi syukur pada hari ini. Banyak antara kita tidak pernah merasa kesusahan. Kalau tak ada makan itu sendiri yang tidak mau makan. Betul? Mau fasting.
Itu saja. Tidak ada susah, kalau mau makan terus ke shopping, Maggi Mee pun ada, senang aja, semua instan. Inilah yang kebaikan Tuhan untuk kita, amin. Oleh itu kita harus ketahui kehidupan hari ini untuk kita sangat senang, tapi ada tujuannya. Tujuan Tuhan untuk kita bukan hanya menikmati, tapi untuk memperkembangkan kerajaannya dengan lebih cepat. Oleh itu kita ada kesenangan, kita ada handphone, inilah pakailah untuk kegunaan kerajaannya. Ya, selebihnya apa yang kita lihat? Ketiga Allah, kita adalah miliknya, kawanan domba gembalaannya. Asas kesyukuran apabila kita tahu Tuhan memilih kita, kita adalah anak domba. Dialah gembalanya. Kita adalah dalam naungan dia. Kita dalam lingkungan dia. Dan saya ingin katakan, bukan semua orang di dunia ini ada dalam lingkungan Tuhan. Kerana Tuhan juga memberikan pilihan untuk manusia. Tuhan diberikan nyawa, menjadikan kita, tapi dia juga memberi pilihan untuk kita. Adakah kita ingin memasuki dalam naungan dia? Memasuki dalam jagaan dia, ya. Inilah yang pilihan ini diberikan karena kita bukan robot. Tuhan tidak mencipta kita sebagai robot. Dan inilah yang harus kita appreciate apabila kita datang ke gereja. Karena kita mempunyai Roh Kudus yang kalau kita tidak datang ke gereja, Roh Kudus akan prick our conscience, orang katakan. Ketok pintu kita. Dah 3 minggu nih tak datang gereja. Bukan saya tak datang Holy Spirit. Gereja pun tak buka. Oh ya betul. Tapi bukalah kita gereja hari ini ya. Sempat semua datang, amin. Katakan syukur kamu datang ke gereja, amin. Tapi yang tidak ada kesempatan, ya kita sebagai domba Tuhan juga, mau ingin kita ketokkan pintu saudara-saudari yang tidak ada hari ini. Tengok kursi yang kosong nih. Siapa yang sepatutnya duduk situ? Tak datang ya. So saya ingin mengingatkan kita untuk ketok pintu ya, untuk kawan-kawan kita, saudara-saudara kita untuk datang ke gereja juga. Karena ini yang penting, pilihan itu Tuhan itu gentleman, tak pernah dia paksa. Dia sangat lembut. Kalau kamu tak dapat datang, cuacanya sedap, mendung untuk kita tidur sekejap lagi ya. Bila kita tutup mata, 2 jam lepas. Terlambat ke gereja, tak payah datang. Tapi ini pilihan kita. Jangan kata, Tuhan cuaca ini mendung sedap untuk aku tidur. Kamulah masalah nih, kasih cuaca begitu. Jangan, ini pilihan kita. Ya, biarkan kita mempunyai satu kerinduan untuk Tuhan. Amin. So saya berharap kita boleh mengetahui asas ini. Oleh itu Paulus menulis mengucap syukur dalam semua keadaan yang kita baca tadi 1 Tesalonika. Paulus menulis begini, mengucap syukur dalam semua keadaan. Dia tidak menulis begitu, bukan mengucap syukur untuk semua keadaan. Maksudnya apabila kita berada di dalam suatu keadaan hari ini, ketahuilah Tuhan masih Maha Esa. Amin. Ketahuilah Tuhan, dialah menjadikan kita. Dia ada tujuan untuk kita berada dalam keadaan itu. Dan ketiga, dialah gembala kita. Dia akan memimpin kita dalam keadaan. Oleh itu kita bersyukur dalam keadaan, bukan untuk keadaan. Ada bezanya. Kalau kita bersyukur untuk keadaan, maksudnya apa keadaan yang terjadi yang kita katakan susah untuk bersyukur?
keadaan seperti kesehatan, ya. Mungkin kita mempunyai masalah kesehatan. Masalah kesehatan kalau kita bersyukur dalam keadaan, maksudnya walaupun ada masalah ini, kita tetap bersyukur. Kerana ABC, Tuhan Esa, Tuhan mencipta kita, Tuhan gembala saya. Tapi kita syukur untuk keadaan itu, maksudnya apabila kita mengalami masalah itu, kita bersyukur, oh Tuhan terima kasih kerana kesehatan saya tidak begitu baik. Itu masalah nih. Oleh itu, jangan kita bersyukur untuk keadaan itu, tapi bersyukur dalam keadaan. Walaupun saya berada, tetap bersyukur. Bukan kerana, kesakitan. Oleh itu, bagi kita, kalau kamu berada dalam keadaan yang susah, bermasalah, kejadian itu, katakan kepada Tuhan, deliver me, lepaskan saya dalam keadaan ini. Saya tidak bersyukur untuk keadaan ini. Saya tidak bersyukur untuk kekurangan ini. Saya tidak bersyukur untuk masalah ini. Tapi saya tetap bersyukur dalamnya. Kerana Engkau adalah Tuhan. Amin. But apa yang terjadi, kesyukuran ini mengikut firman Tuhan. Dan disitulah Tuhan akan melakukan kuasa kemenangan dalam kehidupan kita. Oleh itu, seseorang yang mengalami masalah dalam kehidupan mereka, kalau mereka mengikut firman Tuhan, mereka tetap mempunyai harapan. Dan harapan ini suatu yang sangat penting bagi kita semua. Harapan ini akan membawa kita kepada tahap yang tinggi, lebih tinggi lagi dalam pikiran, dalam hidup kita. Saudara-saudari, saya ada tengok satu YouTube tentang seorang nenek. Nenek itu 70 lebih tahun. Tahun sebelumnya nenek ini dia berjalan begitu. Dia bungkuk, pakai tongkat. 70 lebih. Siapa mak 70 lebih? Kamu tengok kalau mereka berjalan begitu. Maksudnya, ada interview untuk dia lah. Masa itu dia katakan, saya tidak mempunyai sebarang harapan lagi. Apa yang saya lakukan untuk cuci pinggang, basuh baju pun susah. Mau make up pun susah. Mau pergi jalan pun harus ada satu peralatan yang membawa dia. Sampai depression. Tidak ada harapan. Seperti kalau ditanya seperti semua going downhill. Semua akan turun. Apa yang terjadi? Anak dia mengajar mereka buat exercise. Ambil berat. Nenek ambil berat. Dapat. Cobalah sikit-sikit. Sikit demi sikit. Setahun telah lepas. Sekarang mereka buat YouTube. Wah. Boleh berjalan seperti orang biasa, tapi lambatlah. Tapi dia punya dia punya pikiran berbeda. Dia mengatakan, sekarang kalau kamu tanya apa harapan saya katakan kepada kamu, saya mempunyai harapan yang lebih, semua akan terjadi. Apabila dia mulai mengangkat berat, masa dia, pikirannya menjadi lebih advance, progresif. Dia tidak pikir apa yang akan terjadi. Dia melihat kepada harapan, masa hadapan yang lebih cerah lagi. Saudara-saudari, tentang cerita ini, sekarang YouTube dia ada 1 miliar orang ikut. 1 miliar orang ikut YouTube dia. Inilah satu cerita lain lah. Tapi apa yang pastor ingin sampaikan kepada kita hari ini, harapan itu penting bagi kita semua. We must always know that what is ahead of us adalah lebih baik. Kita mesti bertekun untuk mendapatkan apa yang telah Tuhan janjikan dalam hidup kita. Amin. Supaya kita mempunyai harapan. Oleh itu, apabila kita bersyukur dalam keadaan, harapan ini
terjadi dalam hidup kita. We still can say, yes God, you are still good in the situation. Dalam keadaan, bukan untuk keadaan itu. Ya. Oke, lihat kita slide yang seterusnya. Asas kesyukuran adalah Tuhan. Kesyukuran kita tidak bergantung kepada keadaan. Kesyukuran kita berakar dalam identiti kita. Siapa kita? Siapa kita? Oleh itu, pada tahun ini, saya ingin kita selalu ingat, siapa kita. Kalau kamu kenal Tuhan, Tuhan telah berjanji, kamulah anak Dia. Kita mempunyai seseorang untuk disyukuri, bukan suatu untuk disyukuri. Kita mempunyai seseorang, yaitu Tuhan, yang kita harus syukur. Amen. When we focus on the right thing, then we will not feel depressed. We will not feel lost. We will not feel no confident when we focus on the right thing. Asas kesyukuran kita bukan senarai berkat kita, tapi pengetahuan kita tentang siapakah Tuhan dan siapakah kita dalam Dia. Bolehkah tahun ini lakukan? Biarkan ini menjadi satu asas bahwa Tuhan adalah Bapa saya. Dan saya adalah anak Dia dan saya mempunyai warisan daripada Tuhan dalam kehidupan saya. Biarlah kesyukuran yang terjadi. Oke, Yohanes 17 ayat 3 mengatakan, inilah hidup yang kekal, yaitu bahwa mereka mengenal Engkau satu-satunya Allah yang benar dan mengenal Yesus Kristus yang telah Engkau utuskan. Amin. Kehidupan yang kekal ini bermula apabila kita mengenal Tuhan. Adakah kita yakin hari ini kita mempunyai kehidupan sebegitu? Kehidupan kekal. Bukan apabila kita mati, kita hidup semula. Tapi apabila kita mengenal Tuhan, sebenarnya firman Tuhan mengatakan, yang baru terjadi, yang lama sudah hilang. Apabila kita mengenal Dia. Maksudnya, kita dilahirkan semula. Hidupan kekal bermula pada hari itu. Amin. Dan apabila kita hidup dalam hidupan yang kekal, bukan secara teori saja, tapi experientially. Dalam hidup kita harus berada. We must experience it in our life. Hari ini saya ingin satu experience kita dalam hidupan kekal. Apa yang Yesus katakan? Kamu mempunyai kehidupan yang limpah, berkelimpahan dalam hidupan kekal ini. Berkelimpahan maksudnya kita ada kemenangan. Dan dari mana kemenangan itu terjadi? Apabila kita mengenal identiti kita, apabila kita mengenal siapa Tuhan, dan mempunyai hubungan yang intim dengan Dia. Inilah kemenangan yang Tuhan berikan kepada kita. Amin. Oleh itu, pada poin yang kedua, kita akan lihat tindakan kesyukuran. Ayat 4 menyatakan, masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur ke dalam pelatarannya dengan pujian-pujian. Bersyukurlah kepadanya dan pujian namanya. Amin. Apabila kita ketahui asas kesyukuran, inilah hari ini kita mesti ada tindakannya. Mengapa suka untuk bersyukur dalam tindakan? Kenapa akan terjadi masalah? Akan terjadi apabila kita tidak dapat bersyukur. Ya, kenapa? Next slide. Ini adalah mungkin akan kamu hadapi. Apabila kita ingin bertindak dalam kesyukuran dan ini adalah halangan emosi dan dalaman, ya. Rasa berhak. Rasa berhak. Maksudnya, oh Tuhan, saya telah banyak kali minta tapi belum lagi terjadi. Saya rasa berhak. Inilah hak saya. Kenapa? Kenapa? Tuhan ada masanya. Tuhan ada masa yang ditetapkannya.
Dan kedua, keyakinan diri yang berlebihan, sombong. Sombong terhadap Tuhan. Perasaan terlalu tertekan, stres, sampai kita tidak kenal Tuhan. Harapan yang tidak dipenuhi. Ya, juga sama dengan rasa berhak. Saya ada harapan untuk sesuatu yang baik, tapi belum lagi. Saya lepaskanlah. Saya rasa ini sia-sia saja. Tapi Tuhan ingin kita setia. Press on. Because when we press on, Tuhan tentu ada masanya. Banyak kali dalam hidup saya juga. Saya melihat, wow, sudah lama saya ingin sesuatu terjadi dalam pekerjaan saya. Saya tidak berusahakan dia, tapi saya mengharap kepada Tuhan. Ada kadang-kadang saya rasa, oh mungkin Tuhan ini bukan sepinggan mangkok saya. Betul kan cakapan itu? Sepinggan mangkok saya ya. Hah? Betul kah? Beriau nasi saya. Beriau nasi saya. Mungkin saya. Tapi Tuhan tetap ada masanya. Walaupun saya tidak berusaha, saya tetap berharap. Saya tidak memberi syukur. Saya tetap melakukan pekerjaan Tuhan. Saya tidak melepaskan segala-gala yang Tuhan berjanji. Dan tetap setia pada Tuhan. Dengan sekelip mata Tuhan dapat memusingkan, memberi apa yang dia janji. It's just a matter of, kalau Tuhan mau, macam Thanos, kalau kita tengok Avenger. Sekelip, Tuhan ada masanya kalau kita setia. Ya, jangan lepaskan peluang yang telah Tuhan sediakan untuk kita. Karena Tuhan lebih memerhatikan hati kita. Adakah kita beriman terhadap dia? Oleh itu firman Tuhan yang mengatakan, walaupun sebiji sesawi iman kamu, tapi kamu menyuruh gunung itu, dia akan beralih. Tapi Tuhan tidak berjanji tetap sekarang dia beralih. Dia akan beralih. Amin. Yang perlu adalah iman. Iman, walaupun kecil, tapi kerana iman itu akan bertumbuh besar. Dan ini melalui cara inilah, ya, kita dapat mendapatkan kepenuhan yang Tuhan inginkan. Oke, suka untuk bersyukur dalam tindakan. Oleh itu pada hari ini, biarlah kehidupan kita. I want you to take note this thing so that apabila kita tidak rasa begitu, kita mesti do an internal check dalam kehidupan kita. Adakah ini terjadi? Ya. Dalam Roma 12 ayat 1 sampai 2, kerana itu saudara-saudara, demi kemurahan Allah, aku menasihatkan kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, yang berkenan kepada Tuhan, yaitu adalah ibadahmu yang sejati. Kehidupan kita, kesemua haruslah menjadi satu persembahan kepada Tuhan. Apabila kita ketahui, kenali ini adalah firman-Nya. Segalanya. Maksud apa? Maksud kekecewaan kita juga. Persembahkan kepada Tuhan. Sukses kita, persembahkan kepada Tuhan. Kesyukuran. Sangat senang kalau kita mempersembahkan kehidupan kita kepada Tuhan bila masa yang senang. Tapi masa yang susah mungkin kita rasa kecewa. Tapi harus juga. Seperti yang telah dikatakan oleh firman Tuhan. Jangan kamu menjadi serupa dengan dunia ini. Apa yang berbeza daripada dunia ini. Cara inilah kita mempunyai satu pikiran yang berbeza. Apabila kita melihat cara dunia bertindak, cara Tuhan haruslah berbeza. Amin. Oleh itu pada hari ini, jangan kita melepaskan peluang yang telah Tuhan bagi kita. Persembahkan kehidupan kita untuk Dia. Pilih sikap penyembahan dan buat keputusan hari ini. Bolehkah kita, ya, next slide. Bolehkah kita pilih sikap penyembahan untuk tahun 2026? Apa itu sikap?
untuk menyembah dan dalam doa. Komunikasi yang bersyukur apabila kita menyembah dalam doa. Ingat, firman Tuhan yang kita bacakan dalam ayat 4. Masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur. Amin. Apa yang diinginkan adalah tindakan ini daripada kita melalui ucapan syukur kepada Tuhan. Syukur kepada Tuhan bukan hanya disimpan dalam hati kita, tapi haruslah menjadi satu penyembahan dalam doa kita juga. Untuk menyembah dengan nyanyian, ya. Tadi syukur nyanyian, untuk menyembah melalui devosi firman Tuhan, dan untuk menyembah melalui tindakan kebaikan. Inilah cara kita dapat lakukan tindakan melalui firman Tuhan yang telah kita bacakan. Syukur puji namanya melalui doa, nyanyian, tindakan devosi firman Tuhan, dan juga kebaikan dalam kehidupan kita. Dapatkah kita lakukan? Dapatkah satu perkara yang kita hari ini pikirkan, apa yang tindakan yang perlu saya lakukan untuk tahun 2026? Mungkin saya selalu menjadi orang negatif terhadap keluarga. Betul? Coba tukarkan cara pikiran negatif kita kepada cara pikiran bersyukur. Doa kita, kuatkan doa dalam hidup kita. Nyanyian, pujian, kuatkan dia. Devosi. Saudara-saudari, saya ingin kita mempunyai sikap begitu. Hari ini, mungkin hari ini saya dapat lakukan 10 jam. Tapi itu tidak praktikal. Lakukannya step by step. Small thing at a time. Lakukan dengan perkara yang dapat kita lakukan secara kecil-kecil. Tapi apabila kita lakukan secara konsisten, dia akan menjadi karakter kita. Amin. Biarlah kehidupan kita menjadi sebegitu. Kesyukuran sebagai tindakan penyembahan adalah disiplin rohani, ya. Satu keputusan untuk mengucap syukur walaupun perasaan kita berkata sebaliknya. Kerana kita memilih untuk percaya akan hakikat Tuhan yang baik dan kedaulatannya. Kita boleh teskan kita hari ini dengan melihat tindakan kita dalam mungkin pejabat kita, dalam sekolah kita, dalam keluarga kita. Apakah tindakan yang selalu orang lakukan bila ini terjadi? Ya, we can test it. Mungkin kalau orang dunia apabila suatu keadaan accident berlaku, kita akan bertindak. Ayah, kenapa? Kamu yang bersalah. Coba tukarkan cara dunia ini kepada pikiran Tuhan. Accident berlaku. Bukan kamu yang salah. Adakah kamu okey? Apa yang dapat saya bantukan kamu? When we change the mindset, then we are giving glory to God. Amen. So inilah cara kita. Baru-baru ini anak saya juga 2 kali accident keretanya. 1 kali gate saya, boom, 5,000 hilang. Lepas tu baru-baru ini, bong, 1,500 hilang. Kereta orang lain, aduh. Ya, tapi saya tidak marah ya. Saya cakap, you will improve ya. Ini baru belajar. Ya, tapi sakitlah. Kau cek, we still give thanks. Tiada orang mati, kereta rosak saja. We still give thanks. Ya, ini cara kita. Harus mempunyai sikap begitu. Tapi bayangkan bukan mungkin ya kita yang berlaku. We have to put ourselves in the position of the victim, ya. Apa yang terjadi, tenangkan diri dan pikir bagaimana kita harus bertindak.
Bukan dengan cara dunia, tapi cara Tuhan. Hendaklah pandangan kita tertumpu kepada Yesus. Next one. Next slide. Apabila kita memusatkan penyembahan kepada Yesus, inilah yang dapat kita terjadi apabila kita fokus on the right thing. Ya, Yesuslah the right thing. Amin. Yesuslah, kerana Dia telah melakukan segalanya untuk kita. Bukan kehebatan kita untuk mengampuni, tapi Yesus yang mengampun. Bukan kehebatan kita untuk melalui masalah itu, tapi Yesus telah melaluinya. Bukan kehebatan kita untuk bertindak sebagai seorang Kristen, tapi kerana Yesus telah melakukannya. Oleh itu apabila kita melihat pada Yesus, kita ketahui bahwa perkara masalah kita kecil saja. Amin. Daripada Dia disalib. Daripada kita disalib, Dia disalib. Masalah kita menjadi kecil kerana kasih-Nya yang besar. Kekecewaan kita ditempatkan semula kerana rencangan-Nya yang lebih besar. Hati kita dilembutkan kerana pengorbanan-Nya yang tidak bersalah. Oleh itu apabila masalah terjadi, lihatlah pada Tuhan Yesus. Oh, inilah dikatakan di Ibrani 12 juga. Hendaklah pandangan kita tertumpu kepada Yesus kerana iman kita bergantung kepadanya dari permulaan sehingga akhir. Amin. So harap-harap pada hari ini kita mempunyai sikap begitu. Apabila kita melangkah ke dalam gerbang 2026. Yang tadi kita dengar tentang asas kesyukuran. Siapa Tuhan? Yang kedua, tindakan kesyukuran. Yang ketiga, hari ini kita akan melihat buah kesyukuran. Yang dinyatakan dalam firman Tuhan tadi, Mazmur 100 yang kita bacakan. Apa yang dinyatakan di ayat 5? Sebab Tuhan itu baik, kasih setianya untuk selama-lamanya dan kesetiaannya tetap turun-temurun. Tuhan itu baik. Katakan kepada orang di sebelah kiri, kanan. Tuhan itu baik. Amin. Tuhan tetap baik untuk kita. Walaupun pada hari ini kita masih single, Tuhan tetap baik. Banyak lagi yang kena hari ini. Tuhan tetap baik. Jangan rasa aku perlu ada teman. Tuhan tetap baik. Tuhanlah teman kamu. Amin. Dan banyak perkara yang telah menjadi single bukan tidak baik. Tetap baik. Amin. Kerana banyak perkara yang pasangan tidak boleh lakukan. Terikat. Tapi single tu mau pergi sana sini senang saja. Ya, betul? Inilah cara Tuhan. Tuhan tetap baik. Motivasi kesyukuran Tuhan berjanji ya di sini. Dan next slide, adakah? Tuhan tetap baik. Okay, next one. Ini Tuhan janji. Tuhan itu baik. Kebaikannya adalah sifat asasnya. Setiap perkara harus ditafsirkan melalui lensa kacamata Tuhan dan keselamatannya. Amin. Lihat kenapa Tuhan mesti berada di kayu salib. Kita harus tanya, kenapa Tuhan harus berada di kayu salib? Kasih setianya untuk selama-lamanya. Ya, Tuhan berjanji. Dia setia kepada kita selama-lamanya. Apabila firman Tuhan mengatakan kehidupan kekal diberikan, Dia tidak akan tarik balik. Dia tahu apa yang kamu dihadapan, apa yang kamu dosa-dosa juga yang kamu akan lakukan. Tuhan tahu semuanya. Tetap bagi keselamatan itu untuk kita. Amin. Tapi kita juga ada pilihan. Adakah kita ingin teruskan bersama Tuhan? Ini yang kita harus ketahui. Kasih setianya untuk selama-lamanya. Ketiga, kesetiaannya tetap turun-temurun. Saudara-saudari, hari ini apabila lihat kehidupan kita, kita telah banyak diberkati Tuhan.
Bukan itu saja, Tuhan telah berjanji, anak-anakmu, generasi kamu akan juga diberkati oleh Dia. Oleh itu, ini sangat evidence kalau kita lihat dunia, di mana negara yang mengenal Tuhan. Generasi mereka akan diberkati. Negara Israel, negara Amerika, negara Eropa, sampai di mana anak-anak mereka melepaskan Tuhan. Itu benar. Kalau kita lihat membaca firman Tuhan, ini juga terjadi. Apabila orang Israel keluar daripada Mesir, mereka diberkati tanah. Anak-anak mereka kepunyaan tanah melalui ibu bapa mereka. Sampai generasi yang berterusan kehilangan tanah kerana mereka lupakan Tuhan. Saudara-saudari, tapi Tuhan janji, anak turun-temurun kamu akan menerima berkat daripadanya. Oleh itu pada hari ini, kalau kamu seorang anak dan bapa kamu berada di gereja, kamu harus berterima kasih kepada mereka. Ya, amin. Amin. Boleh lihat malam ini, thank you buat tindakan semalam saya katakan wedding ya. Saya mendorong mereka buat tindakan murah hati seperti tak payah disebutkan, buat bancu kopi untuk ayah ibu ya. So ayah ibu malam ini ada kopi minum ya. Oke? Tindakan murah hati. Pasti ya anak-anak jangan terlepas ya. Oke. Ayat Roma 4:13 ya. Nih, barang siapa, ini yang dijanjikan oleh Tuhan Yesus. Barang siapa minum air ini, ia akan harus lagi, ia akan harus lagi. Tetapi barang siapa minum air yang akan kuberikan kepadanya, ia tidak akan haus. Ya, ia akan haus lagi. Ya. Barang siapa yang minum air yang akan kuberikan kepadanya, ia tidak akan haus untuk selama-lamanya. Amin. Air yang diberikan oleh Tuhan kepada kita hari ini, adakah kita minum air itu? Adakah kita ada air itu? Apakah air yang dijanjikan oleh Tuhan kepada kita semua? Apakah air? Adakah kamu rasa kamu dipenuhi air? Oleh itu pada hari ini, 2 tahun ini ya, saya ingin kita merasai air daripada Tuhan. Apa itu air? Ya, kita lihat. Air sebenarnya adalah Roh Kudus. Roh Kudus yang diberikan kepada Tuhan untuk kita. Seperti dijanjikan oleh Tuhan Yesus. Apabila dia pergi ke syurga, dia akan mengirim seorang penolong. Di mana engkau akan terima kebaikan melaluinya. Roh Kudus ini sebagai penolong kita. Kita tidak akan haus apabila kita ada Roh Kudus bersamaan kita, di dalam kita. Perjanjian ini bukan hanya, kalau kita lihat perjanjian lama, Roh Kudus tidak berada dalam seseorang, kecuali Tuhan memberikan. Tapi perjanjian baru ini Tuhan telah memberikan kepada semua Kristen, bahwa Roh Kudus akan berada dalam kita. Dan kita harus mempunyai sikap untuk menerimanya setiap hari. Kerana Roh Kudus berada dalam kita, tapi kita tidak menerimanya, kita macam tidak minum air daripadanya. Bagaimana kita menerima, selalu ada Roh Kudus. Fellowship dengan Tuhan. Fellowship. Hubungan dengan Tuhan adalah fellowship. Ingat, Tuhan adalah gentleman. Dia tidak paksa kita. Walaupun dia berada dalam hati kita, dia pun tidak paksa kita. Tapi dia akan dengan lembut. Suaranya lembut. Gentleman. Ya. Bila kamu ingin berdoa, bilakah kamu ingin berhubung dengan saya? Inilah Roh Kudus. Ya. Roh Kudus memimpin kita melalui firman Tuhan. Dia tidak bercanggah. Apabila kita
inginkan firman Tuhan, Roh Kudus berada di sana. Melalui kesaksian, keyakinan batin. Kesaksian kita. Di mana kita tahu Roh Kudus itu bekerja. Apabila kita mempunyai sensitivity dalam dia. Melalui karunia rohani, gifting kita. Melalui keadaan penyediaan Tuhan, melalui komuniti orang percaya. Memimpin dalam doa. Roh Kudus memimpin kita dalam doa. Oleh itu, dalam tahun ini, adakah kita ingin Roh Kudus bekerja? Saya harap kita mempunyai sikap, yes Lord. Mulai hari ini, dia akan lebih lagi daripada tahun yang lalu. Saya ingin Roh Kudus bekerja di dalam kehidupan saya. Roh Kudus datanglah kepada saya. Amin. Roma 8:14. Okay, almost there. Semua orang yang dipimpin Roh Allah adalah anak Allah. Semua orang yang dipimpin oleh Roh Kudus adalah anak Tuhan. Maksudnya, sebagai anak Tuhan, kita harus mempunyai hati ingin dipimpin dia. Amin. Karena warisan Tuhan hanya dapat terjadi apabila kita dipimpin oleh Roh Kudus. Oleh itu firman Tuhan tidak bercanggah. Tuhan menyatakan, carilah kerajaannya dan juga kebenarannya dahulu. Lalu semua akan diberikan kepadamu. Carilah Roh Kudus karena dia memimpin kita ke dalam kerajaan dia dan kepada kebenaran dia. Amin. Oleh itu pada hari ini biarlah kehidupan kita lebih lagi berhadapan dengan Tuhan apabila kita memasuki gerbang 2026 dengan hati bersyukur. Asas kesyukuran tindakan dan juga buah kesyukuran. Bolehkah hari ini nyatakan dalam hati kita, saya janji Tuhan, tahun ini saya ingin lebih daripada Engkau. Devosi saya, hubungan saya, doa saya dengan lebih lagi. Bacaan firman Tuhan saya ingin lebih lagi. Kekerapan ke gereja, ke LG, saya juga ingin senantiasa berada di sana. Kerana di situlah apabila 2-3 orang berada, Yesus berada di sana juga. Amin. Mari kita berdiri, saya ingin worship team datang. Amin. Kita akan nyanyi lagu yang terakhir tadi. Ku hidup Tuhan yang besar. Mari bagikan masa ini untuk Tuhan, saudara-saudari. Kerana Tuhan janji, Tuhan tetap baik. Banyak kali kita yang tidak begitu setia padanya. Tapi Tuhan masih memberi kesempatan yang penuh kepada kita. Dan pada hari ini mungkin ini masanya Tuhan mengatakan kepada kita. Lebih serius dengan dia. Pada tahun ini 2026. Mari kita nyanyi lagu ini sama-sama.